Amreng pen Am-i alangroi alang NEEPCO ahin pen tengponsi rihing ame kaselamji aphan chesik chedang kepajutponji apor nangledanglo. Bangso ateng pen Amreng aroi athak along prapjin pen langroi ketengji aphan chesikponlo. Bangso alamthe rong arat atum arjulongsi NEEPCO atum ahin pen Amreng aroi athak along mate langroi ketengji adim aklong along an rat atum palidamsi kekhamkhe chepaklangpon ringti. Bangso adim along jongsi rihing ame apharman langroi tengpet pulote lang kanglumdun nangji lake Kopili MAC constituency arlo Amlet, Subi, Phangbari lapen Jangphong arong thepi do-an abangke lang inglumdun nangpo. Lapen halapu Amreng MAC constituency arlo abangke Amtuk apam, Mokindur abangke lang inglumdun nangpo pusi thanpon. Karbi longri ateng pulote kiling alongri anchotlo. Bangso adim along lang tengponlote hidi, inglong, Jio tower lapen se karkli adovan anke nahokponpo. Bangso ahavar arat atum ningkan throk throksi aphi lote teke bongkrui ase charklikli. Athe havar arlo ingthak so ingthak jam kavedeji aphansi labangso ase karkli ponpon. Jongsi laso alang teng nangteng lote karkli athana inglong ta lang inglumdun nangchokpo. Lasi mo isi apor ke karkli adim ta avedetpo. Anparke havar arlo ingthak so ingthak jam nangdokok pulote komatlo adai kache-enji ke puta sorkar aphan arjupon. Amreng aroi along isi project do. Laso project apharman, laso project along jongsi lang nangtengcheklo pote ladak Chitok Hambang adovan do. Laso adovan along abangke nelitum kiling alongri isi pen si dak Chitok Hambang teke bongkrui ase nangkarkli adim lo. Lapusi nelitum hang nangkoklo. Lasi nelitum la project a department a company aphan sita ne chiningrilo lapen council asor aphan ne nelitum ahin pen chiningrilo. Lang nangtengcheklo pote laso adovan ke terek aterek longle. Nangtereklo pote bam alang kethan asonsi teke bongkrui nangklang. Teke bongkrui jongsi nangklanglo pote nelitum kaphere kiling aron si si nelitum bang phone nangkokpo. Laban de lang tum ke Amtuk, Amlet, Mokindur arong arat ke longle phelang ta avedet. Ka longle phelang kadokave ta avedetpo, nelitum ke chuta mobile lo dua thai ta avedetpo apotsi. Kechengsi abang ke Am-i pen Amreng kachetong ano Karlong si dovan kebi. Kiling Ronghang chetongpet pensi hadak dovan senglo. Pen ma oi Kiling Ronghang sanda chirung pen bu phak aphai chok thailo. Pulote barla chulang bong bicheng viri do pulote avu thiar aphak thiar ta arti longlelo. Pu Kiling Angpong chati chetong den Rongkhang achu van den na. Lasonsi cheparailo, habe atum ma vanlo. Ma kevan Teron Kiling asor. Teron Mekthom pusi pu laso Teron asor si kevan. Lasi ladak ke lang nangteng longle pusi rat atum ningjepon. Jongsi tengji pulo tangte athaksi teng nangkokpo puta kachiningri padoponthu. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.